U chye dik ai hpyen du wa ren dai, Major CMN Recruit, du wa shingma hku ta. Shi tsun ai gaw, anhte Myen mung hpe up ai aten du hkra, shanhte gaw gumlu gumlang re ai amyu, aggressive hte hkrup mara rai nga pra amyu rai masai, mu ai lam n bung ai yaw, lawless i. Bai, du kaba langai mi bai tsun ai gaw, Manmaw hku lai wa na shi mu hkrup ai i. Matsat shabat karing karang i, katsing kalang re ai kahkyen ni nga hku rai nga i. Katsing kalang re ai kahkyen ni nga i. Dai hku ka da ai. Ndai du langai mi bai, ndai ni mahkra British hpyen du ni hkrai re. Langai mi bai tsun ai gaw, anhte chye na ai lam ni shanhte a lam majing hte shai nga ai, ndai wa na lamu chyi mi shai sai. Kaja wa nga yang shanhte gaw tsawra matsan dum myit rawng ma ai, hku hkau loi ma ai, i. Bai nyan sam ma ai, i. Nyan sam ai, nyan kaja. Shanhte gaw tengman lam hpe ra sharawng ai myit hte ai n mai kam ai kumla jasat lahkawng kayau rawng nga ai. Ai n mai kam ai mung gaw rawng na hku rai nga ai. Grai rai sai mung bai bungli n byin re bawng nga ai. Dai shi gaw maram ai rai nga ai, anhte hpe maram ai. Ndai gaw madang dep shi ai amyu ni yawng ngu na kaw mu lu ai kumla rai nga ai i. Shanhte gaw hpaga ga ai lam sharawng ma ai, hpaga ga sai kun i, anhte lama ma a matu kabu gara rai amu chye galaw ma ai, manam hkalum ai lam hta grai sharawng awng ma ai, nga i. Shi gaw maram ai hku rai nga ai. Ndai shanhte gaw jahkring jahkra mu na maram ai mung re i. Rai timung, ndai British hpyen la ni gaw hpaji chye ni hkrai gaw rai nga i, shanhte gaw. Jawng n lung ai sha hpyen shang ai ngu gaw n nga ai i, shanhte gaw. Dai majaw gaw, masha langai hpe maram ai shaloi, hpaji myit hte gaw maram ai hku i. Dai majaw, teng ai lam ni rawng nga ai ngu hpe. 1872 hta ndai, ndat na du wa shingma galu bai tsun ai gaw, Mugawng hpe kahkyen ni gasat nna, Myen du langai hpe rim la sat kau, shanhte htu sha nga ai pyi nhkun hpe mung zing la kau ma ai. Ndai hpe hpa rai ka da nga jang e, Mugawng, Mugawng hkan e gade ya, gade aten kaw na anhte nga ai ngu hpe, dai mi shingran mu na hku i dai hpe, ndai gaw ga re. Bai nna, ndai France Mission nga jang gaw, shi gaw anhte Roman Catholic sasana de na ni rai, shi a matsing da ai lam hta gaw, Manmaw lawu mayan e, lahta de lung wa ai hkali ni hpe kahkyen ni nam shalawng hkan hkap makoi nga nna, damya mya chye ma ai. Damya mya chye i, Manmaw grup ni, damya mya chye ma ai. Hka hpungla lapran hku dinghkren yu wa ai hkali ni hpe gaw shanhte hpa n lu galaw ma ai. Lung wa ai ni hpe damya mya na hku rai nga i. Yu wa gaw hpungla hte rai nna shanhte hpa n lu galaw hku rai nga i. Dai Major Davis ngu wa bai rai jang gaw, 1989 i, ndai nau, ndai 1900 n rai na n hkyen, 800 rai na re, 1899 ram, ndai hpe atsawm bai, ngai aten bai check na re i, dai loi mi underline galaw da yu ga. Shi gaw kaning nga ta nga jang, kahkyen ni gaw damya mya na ahkang pru wa shagu, n yu shalai kau ai sha, ladat jaw jaw hte shakrip chye ma ai. Damya mya na ahkang pru wa shagu, ndai mung jaw yang she jaw na le, rai tim shanhte mu ai lam rai nga. Shanhte mu ai lam sha i, ya hte nang, Ahkri Hkawn Htang hte ndai Sara Robert hpe damya mya ai lam i, Skytree sha shaloi, shi hkai dan ai hku rai, ngai mung shawng de atsawm n chye. Majoi mya ai n re ngu ai dai, hpang e bai san la ga i dai. Dai hpung jan, dai hpa majaw damya ai ngu i. Anhte n hkru nna damya ai n re ngu hpe dai, mawk mi dai, mabyin i, dai nga, dai. Rai tim shi, shanhte gaw damya mya ai hku mu nga i. Kalang lang, jahkring jahkra mu nna maram ai mu shut nga ai. Ndai gaw shanhte gara hku mu ai, ndai hpe i. Ya ndai du kaba wa bai, hpa baw bai tsun na ta nga, ndai gaw dai ni, roi rip ai ga zawn mung nga hku rai nga, shakawn ai zawn gaw nga ai, tim roi ai ga hku mu ai i. Ya laika man 18 hta, ndai shingma galu wa ga rai nga, laika man 18, du wa Henry Cook tsun ai, Jinghpaw ni a myit hkauna zawn re, ndai shi a ga raw re yaw, shi na ga, shi laika langai ga. Mesopotamia de majan rawt ai Jinghpaw hpyen la mazut ni nga. Laika langai ka da, booklet sha, hti sha. Jinghpaw ga hte nan hti ga. Jinghpaw hpyen la mazut ni. Dai gaw e, dai ten e gaw, anhte laika ga kadai n nga ai. Gai ya nanhte Kachin ni a lam ka na re majaw, ga nhpaw naw ka ya rit, ngu hku rai. Dai de na Kachin ni hpe i, shanhte kaning nga ka ta nga ta? Anhte a du kaba wa ndai laika ka nu ai. Dai hte ga nhpaw re hku. Dai ni gaw, sara ga nhpaw naw ka ya rit nga jang, anhte gaw, grai shing-yam na ka ai nga i. De ka ai wa hta pyi grau, i, ndai laika gade hkrak ai, ndai sara Zau Nan ka ai gade ram ai hku he ka ya rai nga i. Dai mi jat hkra rai nga. Dai ten gaw n chye, laika ka nu ai. Anhte du kaba wa ndai laika ka nu ai. Dai hte rai sai ga nhpaw. E ya, dai laika gaw rawng ai. Dai reference hte hkrak rai i, dai kata gaw. Jinghpaw ni a myit hkauna zawn re ai. Hkauna hpe na htai hte galau na, dai zawn Jinghpaw ma ni a myit hpe hpaji hte galau na, bai hkauna hta mam gat lu na, dai zawn Jinghpaw ni a myit hpaji hte gat lu na, bai hkauna e mam mangai ngai ai shaloi akyu grai lu sai, dai shi a Jinghpaw ga rai majaw, lai mi manu mana nga i. Dai zawn Jinghpaw ma ni a myit hte hpaji mangai ngai ai shaloi, grai akyu lu sai. Ya Jinghpaw hpyen ma ni namuk tara lai ai majaw, bai mungkan ting hkawm ai majaw, mam zawn mangai ngai wa sai law, nga i. Tsun mayu gaw, ndai ni hpe gaw sharin la jang, anhte hpyen dap gaw atsawm sha mai lang ai ngu hku rai nga. Shanhte a matu grai akyu rawng ai dai hku n rai, anhte hpe tsun ai n rai. Shakawn ai zawn nga ting, ndai nlung kaja rai nga, grai dut jang ngai lauban byin na re nga maga de sa. Dai majaw re ra, Burmese Academy ngu laika, ndai grai taw ai laika re. Grai sha pa le, tam na grai yak sai ndai nga. Ndai laika hta kaning nga ka da da nga jang, dai mung shi ka sha re, Major Andre Quick ngu wa ka. Shanhte gaw gasat gala ram ai amyu rai ma ai. Ya shanhte nga ai shara de mung gasat gala na yu hkrat wa ma ai. Shanhte a shara na mawa hte myen ni hpe gawt nya kau ma ai da. Shanhte kaw majan hkring htawng nga ai re majaw, gade n na yang Kachin ni gaw anhte a hpyen dap a matu grai akyu jaw na re, yu dai kaw tsun sai. Shi hpa majaw shakawn ai lam dai kaw baw sai. Anhte hpyen dap a matu grai akyu jaw na re da. Shanhte hpe hpyen la myit jasat bang ya na gaw anhte lit re. Shi gaw hkring htawng gaw nga sai, n chye hkrit ai, magrau grang ai i, dai de sa wa. Dai majaw, ya ndai ni hpa majaw hkai ai ta? Hkristan htung, Hkristan makam n lawm ai sha, majan hta sha shang gasat lawm ai rai yang gaw, anhte ndai madang n du ai, ngu ai hpe, i, madi madun na matu ndai hkai ai i, dai hku tsun ai i. Kachin ni gaw sharawng shara myit rawng ma ai da, willingness i, myit rawt lawan ma ai, kaning re kasa hpe mung hkam jan lu ma ai. Htaw, Mesopotamia grai kahkyet ai, Saipru jang kaw mung dang hkam ai da, hpyen la ni. Anhte Kachin hpyen la ni i, hpa byin ai hku rai nga, bumga katsi kaw na sa ning dang hkam ai da. Ga shagawp langai nga, shi ga ndai Major Andrew hpe English hku ga da. Dai hpe, lai wa sai ten hta, May offset i, Labya Naw Lum, sara nang Jinghpaw hku naw jahtuk ya rit nga na ngai dai hpe, lachyum n mat hkra rai na Jinghpaw hku, dai hpe gale tawn da. Hpang e dai laika hku kaw bang, hpang e Duwa Lanan Bawk a Jinghpaw mung labau kaw, dai rawng ai i, ga shagawp dai. Dai. Shi gaw dai Kachin ni a share shagan ai lam hpe ga shagawp hte i, Jinghpaw arawng kaba nga rai nga shi na hpa baw i, Jinghpaw arawng kaba, Kachin Adventure nga rai, ga baw dai hku nga i, dai hku nna e, shan shi gaw mu ai i, ndai gaw, anhte myit yu ga i, nang grai ram ai law, nang hpe ngai jai lang mayu ai, dai hte sa wa. Na matu grai akyu nga na re, dai hku n re, nang grai shakut u yaw n re, nang dai kaw chye i sa wa, ngai kaw ra nga, nang hpe shabrai jaw ai, dai. Ya ndai gaw shabrai byin lawm na re, i British hpyen la galaw, ra hku rai kun n chye gaw i. Rai sa. British ni a majaw akyu yawm ai lam kaba n ngai naw nga, laika man 19. Nla dap ngu na ga i? Na ai, na ai, ramma ni gaw n na na kun, nla dap. Nla dap ngu gaw, anhte gaw n dep ai le i, rai timung, shi a Jinghpaw nta, ndai hku hkungga na nta, hkap hkawng masum ngu n nga ai maw, n nga ai, ndai hku shang wa ai, ndai gaw numsha, num kasha ni yup ai gawk re ai. Ndai hku shang wa ai, ndai gaw mam htu ai shara rai nga. Mam htu ra moi na ramma ni gaw, rawt ai hte i. Dai ni gaw, kai pyaw ai le i, bungli sa hta jan na gaw i, mam htu ai rai nga dai bungli sa mu i. Ndai gaw i, manam ni ndai hku shang ra ai, ndai hku n mai shang ai dai. Ndai hku n mai shang ai. Ndai nta ndaw hku shang ra ai. Ndai hku n mai shang ai. Ndai gaw kanu kawa ni yup ai gawk nga na, ndai de manam gawk ni nga ai. Ndai gaw num mahkawn ma ni yup ai. Sa wa na galang dat akasi ngan na de n mai shang wa ai. Ni na tara le. Mayu sha ang, ndai nta madu ni a dama ang ai ni gaw sa wa na, ndai num ma ni de gaw kagu garat ni ang ai rai nga, kanu wa kaw ahkang hpyi na, sa shaga na, nga jang ndai gaw, kanu wa kaw ahkang hpyi tsun da na, ndai de shang wa. Hpa jum hkat ai ni hpa ni n nga. Dai gaw. Grai hkungga hku na jahta. Dai hku hkau hkau rai jang hpang e gaw, sumtsaw sumra mung gaw byin wa na. Tim dai gaw, maru marang galaw shara n re ngu dai hpe tsun dan ai ga ni, grai san seng ai i, kanu kawa mung chye ai, ahkang jaw na shang ai, kahpu kanau ang ai ni ndai de n mai shang hkawm ai i, dai hku re, dai gaw, nla dap ngu i, dai hku re dat law, ngai mung gaw n dep ai law. Dai re ai she, ya ndai gaw, Du kaba Captain Htingbai Naw ga da ai laika hta, ya ndai hpe hpyi ga. Dai nla dap gaw nse nsa n hkru n hkra lam galaw chyai na matu n re da, yu ndai tsun. Ding ding hpring hpring hte mani shaga pyaw chyai na matu san san sha re da. Dai hte maren ji wa ni prat na mahkawn sprang ni nla dap sa chyai hpawng ai lam gaw mani shaga pyaw chyai na matu san san sha re da i, yawng n hti sai. Hpang e British hpyen la ni a majaw hpang e ten lu jang bai hti la ga i, ndai gaw shawa dap byin mat ai hku rai nga, British ni a. Ndai majan a hpang kaw na gaw, nse nsa galaw ai htana chup kaba byin mat wa i. Dai gaw, nang du wa Htingbai Naw shi nan mung, ndai British hpyen la rai ang sam ai i, dai laika buk ngai lu ai. Shi ga laika buk. Moi na ni laika grai ka lu salang ni i. Dai shi tsun da ai. Hpang e gaw, yu, laika man 20 hta, hpang e Jinghpaw masha ni htam masum hta na, htam mi daram gaw galang gyi ana byin ai majaw akyu yawm ai lam amyu myu nga sai da. Rai timung, dai akyu yawm ai lam mahkra gaw, hpyen la ni a mara hkrai n re ai sha, nla dap gaw shawa dap de gale mat ai majaw rai nga ai. Dai majaw, nla dap nga jang, moi kaw na n kaja ai shadu le i, ndai ram ma ni. British ndai colony hpyen, hta shanhte a hpyen dap hta anhte shang galaw ai majaw, hpa akyu nga ta ngu hpe myit yu na matu, ndai ni hpe shaw shapraw dan ai rai nga ai. Hpa akyu nga ta? Dai majaw anhte gaw gara hku mu a ta nga jang, nang gaw laika man 20 kaw lang da ai ga gaw, labau a lakung lakap sha tai nga. Labau a madu n tai ai, shat mai n tai lu ai, jum majap sha tai mat. I, shat mai shadu wa hpe chyeju dum ai gaw, kadai shadu rai ta? Jum majap ni hpe kadai chyeju n dum ta? I, jum ni majap ni dai kaw bang ai kadai chyeju n dum ai, shat mai kadai shadu? Shadu ai wa gaw bang na hpa nga gaw, mu ai hku gaw mi n mai shadu kun i? Yu, British ni a hpyen labau hpe gaw gap galaw na sha, Kachin ni a matu hpa nga. Dai majaw labau a lakung lakap ngu gaw dai hpe tsun. Ndai anhte i grai gaw myit ra baw gaw re ai. Dai majaw ya nang gaw Hkristan sasana a majaw sha amyu tai sai. Ndai hpe madung madi madung madi. Hpyen la hpe nkau mi grai Wa, England de, hkawhkam wa asak sin du hkra anhte galaw. Asak sin du hkra galaw. I, anhte gaw grai rai sai rai nga, labau hta. Sa galaw ai dinghku ni jaw arawng nga, anhte kaji dai kaw galaw sai. Kadai mung kadai i, gasat sai. Dai ram gaw anhte labau hta gaw, tim amyu a matu hku gaw, hpa mung hkyen majan ai lam n nga, majan lam jaw hkra n nga, yawm ai lam sha. Ndai hpe mu mada na matu let, Hkristan tai ai majaw sha, anhte ndai madan du ai mung dai sha, Japan du ai mung dai sha, mi na hku du ai gaw, hpa akyu n nga. Sara kaba langai bai tsun dan ai gaw, hpa baw bai rai tawn nga. Dai Mesopotamia, masaw amya ga da dai. Mai na ni tsun ai gaw, Mesopotamia hpe masaw amya ga ngu ai. Dai de majan sa ai Kachin hpyen la ni gaw, kaga hpa n chye wa ma ai da. Dai nse nsa galaw ai baw hpaji hta chye la wa nga. Dai gaw sara kaba langai mi tsun ai, i, yan dai gaw kaji mi gaw shai. Dai ten gaw hpa, dai majan sa jang gaw, mahkawn sawm sawm re ni mung, matsan poi operation langai ngut jang, dai hkring sa ai ten hta, shanhte e, dai shalan shabran n-gun jaw na matu i, mahkawn ma ni mung hkan nang ai hku rai nga dai ten. Yu dai majaw ya, shiga hkan e, dai sex slave galaw mat wa ai, Korea num ni, Japan kadai kadai nga i, dai asak kaba sai dai, dai ni, maning maning, mai ya hkan shiga hkan pru, shanhte bai tsun jang, gumgai mat sai. Moi gaw hpyen la ni hpe daw jau hkawm nga hku rai nga i, ya ndai, o de sa ni dai baw gaw grai akyu hkam sha wa na hku rai nga i. Wa jang gaw, ya tsun nawn ai gaw, dai nla tam ndai shanhte mung lawm gaw, gara hku re kun hte, dai gaw sara kaba langai tsun dan ai. Re nga gaw, dai ten gaw hpa ya na zawn, hpaji mung, daram anhte mungkan a madang hku mung ya na zawn, n nga le i, nga jang gaw yawng shi gaw dai, gara hku ngu na i, paling hkrai rai mat na rai nga i, tsun ga na i, paling hkrai rai mat. Makawp maga ninggang ai baw ma hpang n nga le i, shaloi gaw ndai gonorrhea syphilis ngu ai yoga, dai grau na byin ngu ai hku, labau hta dai mu ai hku. Dai majaw majan sha a gasat ai, lama majan sha gasat lawm ai hte hta gaw, anhte gaw shanglawt lawt na hpaji mung n lu na re, ngu i, myit ma n du wa na re, ndai Karai Kasang hpe chye. Ya, ndai gaw yu yu ga, ga sai, laika man 20. Laika man 20 kaw na sara kaba Hanson jan kanoi htan malap mat ang sai. Hpa baw hpe tsun ai, Manmaw kaw de sanghpaw de lung wa ai da. Lung wa ai shaloi she mali hka makau gaw lagu palawng mung n hpun, galu kaba re ai ni wa he majoi manaw hkat shachyut hkat ninghku he mawng. Re ai hpe sa mu ai hku rai nga. Sa mu jang he sanghpaw gaw dai wa hpe tsun ai da. Ndai ni gaw hpa baw ni, hpa baw rai ma ta ngu. Nan na jinghku Kachin ni rai ma ai. Shaloi sara kaba Hanson gaw, Hanson jan, madu jan gaw myit htum nna hkrap ai, nga i laika hta. Lai hpyen da jang ga ngu laika hta. Shaloi gaw anhte amyu tai gade na saga ta ngu ai i dai hpe bai myit yu ai. 1890 ning ram hta rai nga tai byin ai. Nau n na a lu. 1890 ning. Yu, 1990 nga jang gaw. Ndai gaw sa, wora marai 7 hkalum sa gaw hpa hkam ai hpang rai nga. Dai teng naw nga ai hku rai nga. Teng na re ngu i, masu na ma ai le i. Dai. Bai, grau hkyik ai langai naw nga. Laika man 21 hta. Anhte hpe sara kaba ni kaning nga tsun ai, shaning 50 ning hta mat htum na re nga nna, mungkan a hpaji ninghkring ni anhte hpe sa tsun kau da nga grai tsun. Ngai yu ai hku rai gaw, kaga sara mungkan a hpaji ninghkring kadai ma n lai hkawm. Anhte kaw shawng du gaw British hpyen du ni hta. Shanhte gaw Mandalay du jang, Manmaw, Manmaw gaw grai hkyap ai, mai na gaw, sasana hku mung hkyap ai, shanhte hpyen sa hku mung hkyap. Manmaw gaw dai aw Mawa de lai. Dai majaw Mandalay to Moulmein nga laika langai nga, htawt htawt. Dai gaw Jinghpaw ni lam tsawmra mi gaw, shanhte gaw sa woi galaw hkawm i. Miwa mung, Myen mung, ga jarit ni gaw British ni hte shadawn da ai re i, ati aja bai di da ya. Manghkang chyawm nga le, rai tim shanhte galaw ai. Mi gaw, Myen e mung n up, Miwa mung n up re nga hku rai nga, dai gaw anhte Kachin ni nga. Dai majaw, dai sa woi galaw hkawm ai, 1810, 80, 8 hta lai ai English hpyen du langai gaw tsun nga, ya ngai nye laika kaw ga. Ndai Kachin ni gaw da, Miwa ni mung n up ai, Myen ni mung n up ai. Galoi mung shanhte nga ai shara gaw, shanhte a awm dawm hte nga ai ni rai ma ai. Miwa hpe mung hkun n bang ai, Myen hpe mung hkun n bang ai. Tsun yu gaw, lapran gaw kadai mung n sa up ai. Mi gaw hkrak rai na n shadawn nga ga, mu ga jarit ni. Dai majaw lapran gaw kadai mung tsawm n dep ai shara. Dai tim loi mi bum de law ai, i, bum ga, Manmaw ga tim bum de. E dai nga. Dai majaw Manmaw gaw hkya, i. Rai gaw ya, dai hku lai ai sha nga ai, i. Dai British hpyen du ni, dai hpang sasana sara ni. Kaga, kaga ning, kaning re hpaji du gaw n lai na, lai ai lam gaw ngai myit yu gaw n mu ai. Rai gaw, anhte hpe shaning 50 ning hta mat na ngu nna tsun kau da gaw kadai rai ta? Ni dik ai, mai byin dik htum gaw, Doctor Sitgreaves ngu ai. Doctor Nang Hpang kaw na, tsi sara wun re shi gaw. Doctor Sitgreaves a laika gaw, Burma Sargent. Ndai laika re. Shi ka da laika. Ndai, anhte lama hti gam ai ni gaw, hti na nga jang, arai gaw, online gaw mai htet la na re, e, Japan hkan gaw, ndai kayat dat jang ai shi gaw, Amazon kaw na mai htet na i. Burma Sargent. SURGEON, Sargent. Dai laika buk a mying re. Dai gaw kaning nga ka da ta, nga yang, ya ndai gaw. Ndai gaw rawng sai. Dai rai gaw, lecture nawk kaw ma rawng. Shi gaw, ya shi sha mai byin ai ngu hpe tsun dan ai ga le. Shi ka da ai laika hta kaning nga ta nga yang, laika man 21. Tsi hpaji sharin hkam la na du wa ai ni yawng hta, Kachin ni gaw grau nna yu myit htum na zawn, myit mada lam maka n kam ma ai. Shi English hku gara hku ka da da nga jang, the most hopeless looking people. The most. English ga gaw the most nga jang gaw degree htum sai. The most hopeless. I, မျှော်လင့်ချက်ကင်းမဲ့ i. Dai re sai. Yang gaw looking nga jang, hopeless looking nga matut da re majaw, i, zawn san ma ai, myit mada na lam n nga ai ni zawn san ma ai, bung ma ai, ngu dai de i. Laika man 22. Kachin ni gaw katsi ai bum ntsa hkan e law malawng shanu nga chye ma ai majaw, loi loi hte hka n shin ma ai. Loi loi hte hka n shin ai. Marai langai ngai e atik anang shin ya yang, shing n rai shin shangun yang chyu sha shin ma ai. Dai pyi gaw prat mi hta masum lang sha rai n lu ai. Re kun, re kun gawn je i shi. Shangai wa ai shani kalang, hkungran poi galaw na shaloi kalang, si ai shani kalang rai nga mu ai. Ye dai hku nga ai. Yang gaw, sara kaba Guy hkrum ai hpe, Doctor Sitgreaves hpe bai tsun dan ai hpe, ndai gaw bai ga i. Hka galoi n shin ai Kachin langai mi hpe, sasana sara wa san yu ai shaloi, ndai gaw sara kaba Guy hpe tsun ai hpe, Sitgreaves hte Guy jahta hkat ai, dai hpe Doctor Sitgreaves gaw bai ga. Re sara hpe, lai wa sai 20 ning daram hta, ngai hka kalang shin ai, ngai hka shin ai hpang, shata mi na jang nye katsa si mat wa ai. Hka shin ai majaw si ai. Dai hpang 5 ning hta ngai hka galang bai shin jang, nye kanau bai si mat ai. Dai shani kaw na ngai hka n gwi shin mat sai, ngu na bai htan wu ai. Dai majaw sara kaba Guise gaw ning ngu tsun ai. Dai majaw ngai n-gup magap n lawm ai sha, Kachin nawku jawng de n sa hkrup na matu, lu koi ai daram koi ni ai. Daw mi gaw Hkristan tai taw sai. Daw mi Hkristu ya laika ka hpe yu, hkying me 725 ning grup yin hta nga jang gaw, 25 ning ngu gaw, 27 hta 50 ning, KBC ni gaw 50 ning Jubilee galaw sai gaw. Chyum laika lu ai, Chyum laika ap ai nhtoi rai nga. Chyum laika gale ngut nna ap ya shi. Dai ram ning na ai pyi gaw, bungdaw de gaw, dai hku naw re ai ngu hku rai nga shi. Shaloi gaw Hkristan mungga lam man du yang anhte kaning rai, dai hpe tsun ai, i ya. Masha ni hpa baw da, Kachin lu myu tung hpyit yi machu nga jang gaw, grai pyi naw shin ai hku ang ai. Ndai hku she rai jang, i. Sara kaba Hanson shi ka da ai kaw ma rau. Hka grai, grai, wora hka grai taw ai. Bum ga nga jang, le krung de hka sat ja. I, bu gaw kawa gumlawng hkan sat ja la rai jang gaw, hka shin na hkum tsun ta, sat shadu na pyi n law ai hku rai. Gun wa ra, hpa lung mi ram tsan ai de. Dai majaw sat sha na ndai hku galaw da, sara kaba Hanson tsun ai. Ta shin na, ndai hku sha galaw, Jinghpaw ni. Ndai hku bai, shing rai nna shat sha ai. Lamin mung n rep ai hku nga. Min mung n zen jang e, shat sha ai shaloi gara hku sha ma ta nga jang e, shat mai nsin kaw shat hta bang, lata hte nya, dai hku galaw nna sha hku rai nga. Sha jang hpe dai, shat sha ngut ai hte gaw lata mung asan. Dai hku ka da nga i, dai hku lam. Dai majaw hka ma, hka shin na gaw hkum tsun ngu. Dai gaw teng na masa nga, sara kaba Hanson ka gaw ndai gaw. Hka n shin. Dai. Yup ai shaloi ma, ndai hku da. Ya hte mung tsun sai kun ji. Nba htinggrum ai da, lagaw gaw yawng gap na yup ai hku. Hka bai n shin, kyepdin bai n gyin, wa bai n htu ai rai nga, wa mung n htu ai da, wa htu dan n nga. Lang lang wan, ga tawng hte amyuk. Nta gaw lanyau bai rem, lanyau de gaw wan dap hkan kan sa da. Wan ga tawng rai sa mu dai nyuk. Lang lang dai hku pyi pyi let. Sa yaw dat jang yawng jawng mat wa. N jaw sai. Yup ai shaloi dai hku yup ai majaw, hkumhkrang mung grau na hkam ja lam hta hkra ai, ngu hku nga i shanhte. Shana tup dai nbung gaw shinggan de n pru sai. Pru dat ndai hku bai shi. Ba kata gaw ha i dai. Kayin na nga. Dai majaw, shi gaw ning nga, Sam ni gaw smart byin ai da. Shi grup ga da gaw. Shanhte gaw yup ai shaloi baw galoi n magap ai nga nga. Le da. Ndai hte hpa mi rai n rai i, dai hku tsun tawn da ai hpe. Dai pyi sasana shang ai hpang hpe rai sai. Kaga hkan na gade ram re n chye, ndai gaw namhkam grup yin hkan na nga jang gaw, Karai Kasang na gaw n du na rai nga ai. Karai Kasang e de na Jinghpaw hpung hkan gaw, gara hka hku jahpui hkan na Jinghpaw ni gaw n du na rai n chye tsun ai i. Kayin lawm ai, Sam lawm ai, anhte lawm ai, shaloi anhte lam hpe shi. Dai gaw kaning bai nga ta nga jang, Kachin ni gaw shaning shagu tsa lam shadang langai ngai si htum wa nga ma ai. Doctor Sitgrip tsun ai ga re. Dying out 1% each year. Shaning shagu tsa 1% ja si htum wa. Hpa majaw ta nga jang hpe, madung gaw syphilis hte gonorrhea ana majaw rai nga ai. I, dai myu bwa ingga gaw byin ai gaw rai nga i, ndai ana. Gonorrhea, syphilis, kalangki, maksa nga mung tsun ma i, dai gara hku. Syphilis ana a majaw Kachin num ni gaw ma brai ai, nbya shangai, nbya rai na re. I, nbra gaw rai na re. Nbya shangai. Ma chyasi shangai i. Nbya shangai ai. Abortion hkum ai chye na ai. Portion hku chye na, i, dai. Portion nga jang gaw grau chye na na re ma, rai ma, i, dai. Ndai a shangai ai. Shing rai shangai ngut ai hte gade nna yang ma si mat ai. Kanu re a majaw shanhte a bujat ni hten mat na, ma n kap hkraw mat sai. Shi gaw sara wun rai majaw, shi maram ai gaw grau na teng na lam nga. Dai ten na masa. Kachin nta shagu hta manam hkalum na shara, ndai gaw nla dap masa bai rai sai. Ya na hten mat ai hpang na nla dap rai mat sai. Myi shawng na n re. Hpang e hten mat sai hpang na i. Tawn ma ai da, jasam manam mi rai rai, chye hkat ai ni mi rai rai, manam wa ra ai nga yang, dai gaw hkrat ai. Ra ai nga yang, dai gawk de shang nna hkum shan kanawn lu na matu, mahkawn ma ni lajang da ya chye ma ai. I re mi re gaw n chye law, i dai hku tsun ai. Asak 10 ning hte 12 ning du sai hte gaw, Kachin num kasha lasha yawng ngu na dai gawk de shang nna hkum shan kanawn chye sai ni hkrai rai ma ai. 10, 12 na i grai naw kaji nga gaw i. Kachin ni a sasana sara langai mi rai nga ai Doctor Guise mi mung shi ga hpe kayan dai gaw. Doctor Guise ngai hpe tsun dan ai da, asak 10, 12 ning re ai Kachin numsha ni, la hte hkum shan n kanawn ai n nga ai, nga ai hpe na ai shaloi, ngai kajawng mat ai da. Doctor Sitgreaves wa, sara kaba Guise tsun dan ai shaloi n kam ai hku rai nga i, n mai byin na re law nga i. Rai tim, gade n na ai aten hta nan, Guise tsun ai ga teng ai lam ngai hkrat chye lu sai. Ndai gaw, Doctor Sitgreaves i, shi tsun ai ga. Dai majaw anhte wa, i, anhte wa, anhte nan wa dai hku, i, ning re ai mabyin kaw na anhte, ya ndai gaw, ngai shapau ai n re lam hpe dai gaw e, dai gaw reference bang da ai. Bracket gaw Sitgreaves nga jang, laika dai galoi ka ta nga, 1944 hta ka ai, laika man 21 ngu ai lachyum re, i Sitgreaves. Nang daram ram masu ra i nga jang, ngai masu ai ni ngu ai, laika kaw na kane da re. Hta na zawn mu mada maram dinglik ngut ai hpang, Doctor Sitgreaves gaw shi a lakjet langai mi gaw, dai gaw, shaning 50 ning hta mat htum na re ngu ai gaw, lakjet ndai zawn sharin hpawng langai mi gaw, tsun ang sai, tsun sai nga hku rai nga. I, dai gaw sakse gaw n nga. Dai ten sara kaba ni langai, langai lahkawng dai hpe tsun dan ai. I, yang gaw, kaga hpaji chye ai kaning re ai, ninghkring kaba lai na lam gaw n nga hku rai nga, ndai wa tsun ai gaw i grau na. Mai byin ai ngu hpe mu i. Yang gaw, ya, tera, kaga langai naw nga, nat sha naw jaw nga ai rai yang, anhte kaning rai na, laika man 23 hta, sara kaba Sword i shi maram dinglik ai hta gaw, htunghking hku mung, makam masham hku mung, Jinghpaw ni gaw rawt jat na lam n nga ma ai. Laili laika n lu ai majaw, shanhte a nawku htung gaw shanhte hpe rawt jat na lam de n woi sa wa lu ma ai majaw, Jinghpaw ni gaw shinggyim masha tai lu na n loi nga ma ai. Lama nat jaw sha a tai yang, dai hpe tsun ma ai. Shanhte a dumsa jaiwa ni gaw mare masha ni a kyang lailen lam hte chye chyang wa na lam hpe myit ai ni n rai ma ai da. Shanhte a lit gaw nat ni hpe shapyaw na, hpa na, hti nem na lam sha rai nga malu ai. Moral ethic hte shang ai sharin ai lam nga, ကိုယ်ကျင့်တရားပိုင်းဆိုင်ရာ i, sharin ai lam n lawm ai hte, nat jaw htung hta i, dai hpe shi tsun ai. Ndai nat ni hpe atsawm jaw jau jang, nat ni myit dik na hpe sha kam ma ai. Jaiwa dumsa ni hte mare masha ni a kyang lailen lam ni gaw, nat ni hte hpa n seng nga malu ai. Jinghpaw ni jaw jau ai makam masham hta kyang lailen hte seng ai sharin shaga lam n rawng nga malu ai. Hkum shan a ra kasit ai hpe mung dip shingdang na lam n sharin ya ma ai. Mani tsun ai, ngang ai, ngang ai hpe dip shingdang na n sharin ya hku. Dai hpe tsun, hkum shan a ra kasit i. Dai majaw, nat jaw sha a tai nga ai rai yang gaw, ndai Kachin ni gaw n loi na re, masha tai na n loi na re. Dai majaw, Hkristan tai, Hkristan hpung a majaw, anhte amyu tai wa ngu ndai gaw, ndai sakse hpe anhte tam ai lam rai nga i. Majan ram ai hte hta gaw amyu ndai lu sa na, shang anhte mu lu sai i, tam na ma. 1946 ning hta, Sama wa hte, anhte Jinghpaw du salang ni hte, ndai British Stevenson manhkring kaw dangrang hkat ai. Dangrang hkat ai shaloi e, Sama wa gaw kaning nga tsun a, hpa majaw Stevenson gaw nanhte Myen ni hte shanglawt grai hkum la, hpang e Myen ni nanhte bai roi sha na ra ai, anhte npu kaw naw nga mu. Shaloi e, anhte maga na, dai ten na myit dai gaw, anhte du salang ni dawdan ai jaw hku rai nga, hpa majaw, anhte shaning law law sa up sha ai ni hte matut nga na ngu gaw, gara hku mu myit nhkawn ai. Myen hte gaw lamu ga mung matut ai, i ginra mung rum ai, mahkrum matup mung bung ai, shanhte npu e dip sha hkrum lai wa ai ni re majaw, Myen hte pawng mat ai lam gaw, anhte matu dai ten na kanu kawa salang ni dawdan ai gaw jaw hku rai nga. Ngai mu mada ai. Tim dai ni na hku chyawm gaw, amyu myu mai mu wa i, dai ni bai yu shaloi gaw. Rai tim, dai ten na myit sat hku gaw jaw. Hpyen wa hte pawng na gaw kadai n hkraw gaw i, dai ten na gaw i. Rai yang gaw, dai gaw dangrang hkat ai. Dangrang hkat ai shaloi e, Sama wa gaw ning nga i, nanhte British a npu anhte n kam taw ai, anhte Myen ni hte pawng na shanglawt la na, shanglawt lu ai hte anhte mungkan wunpawng hpung hte mying jahpan bang na, mungkan hte anhte Kachin mungdan ngu ndau na, nga i. Stevenson wa hpa tsun, nanhte hpe mungkan de hkum tsun, England kaw pyi kadai n chye ma ai. Stevenson dai bai tsun, mungkan wunpawng hpung ni hkum tsun chye nga i, England kaw pyi nanhte hpe kadai n chye ma ai. Anhte maga gaw hkawhkam a asak sin pyi galaw sai re nga rai nga, anhte maga de na hkam la lam, wora de gaw n chye. Hpyen la langai sa galaw nga ngu hku sha mu nga ai. Stevenson mungkan hkum tsun, England kaw pyi nanhte Kachin ni hpe kadai n chye ma ai. Tsun mayu gaw, Hkristan n tai ai sha, majan sha gasat lawm ai rai yang gaw, anhte a lam kadai n chye, amyu mung n tai ai, ngu ai hpe i, anhte nu wa ni sakse hte rai nna jawm myit ai lam. Dai majaw, ya, anhte gaw, ndai gaw e, kaga wora de ngai n tsun sai, laika man 26 de i, anhte sa wa. Ya, anhte gaw, Hkristan tai ai majaw, amyu gaw tai saga ai. Rai timung, anhte amyu sha lam nga jang nkau mi, kalang dat mung kasa ngu ai hku chye na kau kau ai. Anhte dai ga nlang tim hpa n ra? Amyu sha, amyu tai ai lam a hta marai hkum shagu dik nga. Ndai de sa wa, amyu tai ai lam marai hkum shagu dik nga. I. Dai majaw, Hkristan tai ai hte amyu tai ai gaw, anhte matu gaw n mai garan kau ai hku rai. Dai hpe langai tsun, Hkristan tai ai hte amyu tai ai hpe kaga ga n mai di. Lachyum hku na le, Hkristan tai ai majaw amyu tai wa. I. Ni tsun sai, maigan sa ai mung, shawng e gaw sa nna majoi wa hpa n ngam ai. Hkristan tai hpang e maigan du ai shaloi gaw, du ai shara shagu ndai hku nga u. Jan rai tsap i. Marai langai hkrai rai tim ya, dai ni gaw, marai manga ha nga tim Facebook gaw, mara dat nga jang grai law ai zawn i. Yu ai ni gaw grai n-gun ai. Sumla hpe myu myu bai mara rai jang, grai law nga nga i. Tsun yu gaw n-gun lu. Gara kaw mung marai lahkawng masum sha nga tim gara mungdan mung, Kachin community nga na ni lu tsap wa i. Rai nga ai. Ndai gaw langai mi laking na, ndai gaw shawng de grai n tsun shi yang. Dai majaw, nawku hpung gaw, i, nawku hpung gaw, gara hpung mi rai rai le, Katolik mi rai rai, Hkalup mi, gara mi rai rai, nawku hpung gaw, anhte Kachin nawku hpung hpe tsun ai, amyu sha lam hpe jum tek ai shara rai nga ai. Jum tek ai nga jang, htunghking mung ndai kaw pru ai, hpaji mung ndai hku na lai wa ai, mung masa hpaji mung ndai nawku hpung ngu ai chana kaw na anhte chye wa ai. Asu daw byin ai ni, laika ga sara kaba byin ai ni, nawku hpung chana hku lai wa ai. Ndai maga hku langai kaw nga i, anhte Hkristan tai wa ai shaloi e, Karai Kasang hpang de n du ai ni law law re majaw, anhte a labau gaw gumru gumra gaw lai byin lai wa sai i. Ndai kaw na asi, ayai aya gaw byin ai, nawku hpung ni anhte kata kaw lai. Nawku hpung kaw hka jang, gara kaga shara kaw mung n mai pawng mat ai, rai nga i, anhte labau hta moi. Nawku jawng n bung mat jang, kaga numwan numla hta n-wa hkra mat ai. Ndai grai myit machyi hpa i, hkam sha hpa re ai majaw, ndai hpe ya dai ni, anhte hta yawng chye nga ai hpe maren dap lai ai hku galai shai wa ai lam mauhpa gaw, ndai hpang i, aga n tsun sai la i, ndai a hpang kaw nna mauhpa laklai ai lam anhte kaw pyi. Kadai n tsun ai? I, kadai n tsun ai? Kadai n shaga? Sa wa. Sarama lahkawng a moi mang htaw ai shaloi, Kutkai, Lashu, Mandalay, shara shagu, kadai hpyi tsa n garan ta? Shi na shi pru wa anhte masha. Kadai n saw ta? Amying kadai n htuk ai i? Ga shadawn langai hpe tsun. Nang gaw hpa baw gara nawku jang, ahkyak n rai mat sai. Ahkyak n rai. AG anhte gaw hpa n rai, tawk tut sha, wai maw gaw. Gara hpung hpe mung n tawn a hka, rai wa sai. Shaloi gaw, gara de sa wa ta? Kachin ngu ai de sa wa, i anhte hkra i, ngai gaw dai hku mu masha, ngai sha n rai gaw dai hku mu ai, ndai gaw Kachin, dai ni anhte sa wa hkra. Dai gaw she, gara nawku hpung, gara baw sang ngu mung shi shi gaw nga, nga ra n re. Rai tim, anhte gaw uniformity ngu ai, ကျောင်းဆင်းကျောင်းဖြူ ပုံစံ hku, တစ်ရောင် i hte byin na ngu ai hpe, dai hku sa jang gaw, manghkang bai byin na. ရောင်စုံ sa na, kadai mung kadai shi shi rai na, anhte a hkrum ai shara Kachin. Ya ndai nawku hpung gaw KCBC grai manu nga ai, ngai mu ndai, arawng la hpa mi, ndai gaw, anhte makam masham hpung law law ndai gaw pawng nga ai, anhte Kachin kata na le, ndai kaja nga ai. Matut nna, TKBC ni hte mung anhte fellowship mai galaw nga ai, ngai mu ndai. Kaning mi lahkawng lang dang rau combined worship ni mai galaw nga ai. Christmas ten hkan mai galaw ai, shaning nnan hkan, i, shingreng gara ten hkan, i, mai nga ma ai. Ndai de sa wa ra nga ai. I, hpa hpe tsun yu ta nga jang, ndai nawku hpung Yesu a hpang teng teng hkan ai ya e rai sai. Dai wora gaw, ngai man a de tsun sai. Kachin ni gaw ya hte Yesu a hpang hkan ai rai sai. Mi gaw Hkristan sha tai, ya she Karai Kasang hpang de du. Ya hte Karai Kasang hpang du. Du sai ngu na ngai mu ndai. Matut na anhte Zake hpe Yesu tsun ai, hkye hkrang la ai chyeju, dai ni ndai nta e du sai ngu ai gaw ya, Yesu gaw anhte hpe dai hku tsun nga sai. Rai timung, bungli ngut ai n rai ta, matut hkawm ra. Pathama step sha naw rai shi, ning-yang ma sa, i dan ga de sa ai. Dai majaw gaw, Nawku hpung gaw mung sa galaw ai ni n re. Injustice ngu ai, n hkru n tara ai lam, ndai hpe gasat ai she re. Yesu hpa galaw anhte mu sai. I, mani kaw na dai hpawt taw anhte tsun. Yesu hpa baw galaw, n hkru ai hpe, n tara ai lam hpe sharai shakut. Anhte mung ndai hpe gasat nga ga ai. Ndai hpe gasat nna dinghpring ai mungdan kumla gaw kap lu ai shani gaw, majan mung gasat ai. Ngu ai de, i, myit yu ai hku re, i, dai majaw. Ya, ndai kaw gaw kalung kalang kaw ka da ai, rai timung anhte ga n tsun sai. Anhte laika man 27 hta, Yuda tara jawng hte anhte bung mai nga ai, i grau nna maigan hkan e du nga ai ni gaw, Yuda ni gaw, Babilon e bawng dung ai ten hta, shanhte matu ahkyak ai tara jawng sai, maigan ni npu kaw nga, maigan ni a npu kaw nga ai ten hta, shanhte tara jawng, synagogue, tara jawng kaw shanhte hpa galaw ai, Yuda labau sharin ai, Yuda ga sharin ai, Yuda htunghking hpe sharin dan tsun ai, sharin ai, maigan ni mungdan kata gaw. Anhte nawku hpung mung, Yuda nawku jawng hte bung mai nga ai, i dai majaw, 28 hta ngai tsun da lam hte. Nawku hpung gaw htunghking a manu hpe kabu gara shiga ngu ai hka jen hte jen jasan nna, shinggyim masha a matu li ai lit n byin hkra, gram jahtup lang sa wa ra ai, dai ni tsun sai, htunghking i. Lahkawng hta gaw, nawku hpung gaw myu tsaw mung tsaw myit dawk bang ya ai, labau maumwi tsun hkai ai, amyu ga laika ni sharin ya ai, dak kasu majing zawn byin ra ai. Kaga dak kasu anhte n lu hpaw la i? Nawku hpung hta anhte dak kasu madang sharin mai nga, anhte labau maumwi i, matsun maroi, anhte a mung masa labau hpa ni mai sharin nga ai. Hpung up wa gaw hpyen du galaw na matu n re, hpyen du wa hpung up sa galaw na matu, dai hpe tsun ai n re. Structure bai gaw san san, hkoi si pung gaw san san,